Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Pa goberná pais, bo ta haña bo tur dia di nobo ku problema. Hopi bia no mucha chikitu mes ta puntra bo mesmo, Ma bon, ta kon e gobièrnu aki tin asina problema? Kon por ta posibel ku e gobièrnu tin asina mala suerte? Pero na final e kontesta ta masha kla, na momento ku bo drenta un kas, sinta den dje, drenta den e frishider, kome tur loke tin, bebe tur loke tin, hasi i deshasi, sin e pueblo a skohe pa bo, anto naturalmente e rabia i e renkor ku e pueblo tin pasobra ba drenta den su kas sin permit, anto lòs ku bo no tin permit bo ta hasi deshasi den e kas aki. Anto bo ta pone ku ta yega un momento ku no nos, forsa mayor, naturalesa, ser supremo, ta mustra nos kada dia di nobo ku tin bia bo tin ku laga e kosnan bai manera nan ta bai, pasobra si no bo ta buska problema, bo ta buska karma, bo ta buska hopi problema pa bo mes ku no ta nesesario. Awe nos ta e atrobe manera mi a bisa, anto nos ta masha simpel. Nos ta bisa Movemento Futuro Kòrsou a indiká ku nos ta bai sigui hasi nos trabou. Nos komo e sinku miembronan di frakshon di MFK, nos ta wak e trabounan ku e gobièrnu ta hasi, nos ta vigilá nan dje seka, nos ta kontrolá i nos ta sigui hasi pregunta. Nos ta manda kartanan i nos ta sigui hasi nos trabou pa asina ei nos por duna pueblo e garantia ku nos ta hasi nos trabou pa asina ei vigilá i kontrolá e trabou ku ta wòrdu hasi. Pero bo ta mira tur dia di nobo tambe ku e trabou ta hopi, ta bira mas difísil pasobra bo ta mira ku e gobièrnu no tin kunes. Ta dal nan ta dal bai i ta sigui nan kaminda. Pero nos no ta fala. Nos komo representante di pueblo skohé ta sigui hasi nos trabou. Dikon mi ta bisa miembronan skohé? Nos tur ta kòrda ku nos a bai un elekshon demokrátiko, anto den e elekshon ei nos pueblo a papia, e pueblo a duna nos sinku asiento, tambe nos tin sinku miembro den parlamento, anto basá riba esei nos a sigui hasi nos trabou. Anto nos tin sigur ku e elekshon ku ta bini aki pueblo ta bolbe depositá e konfiansa den nos, mi tin sigur ku e konfiansa lo ta aun mas grandi pa asina ei nos por hasi nos trabou òf sigui hasi nos trabou manera nos a bin ta hasi. Shownan laf, hopi laf. Anto bo ta bisa tin bia bo ke keda ketu laga bai pasobra nan ta bisa bo sa bo ta pone mal strea riba e gobernashon pero esei ta e kaso. Esei no ta e kaso. Ora bo wak e gobièrnu aktual tur dia di nobo nan tin un òf otro problema. Anto problemanan ku nan mes ta buska. Anto problemanan ku eigenlijk e pueblo no meresé di ta parti di dje. Dikon mi ta bisa esei? Nos tur ta kòrda Kon nos a sinta den gobièrnu, Kabinete Schotte, kaminda e tempu e nos a tin Partido man, Partido Soberano i nos partido pa goberná pais. Pa straño ku por zona, na kaminda a bin kambio, nos a bolbe haña sinku asiento e tempu e nos bai ilanti na voto, anto Partido Soberano tambe haña sinku asiento ku un poko mas voto ku nos, anto nos ta kòrda Partido Pais a haña kuatro asiento i e otronan a haña ménos. Ke me gobièrnu e tempu ei sali for dje punto di bista basá riba e promesa tambe ku nos a hasi na pueblo bisa tende sostené nos den e e votashon anto nos ta bin bèk. Nos ta kòrda e tempu ei tantu man soberano ku partido MFK a pidi pa nos haña diesdos pa nos goberná. Anto esei a sosodé. Nos ta kòrda di man man haña dos asiento, nos a bisa sinku MFK, sinku soberano i dos man pa nos goberná e pais. Nos tur sa ki a pasa, esei no a tuma lugá, anto a bin un gobièrnu di esperto, un takenkabinet, un zakenkabinet, manera bo ke yam'é, anto e tempu ei a bini ku e gabinete aki pa algun persona no pèrdè kara. Nos tur ta kòrda, a bini netamente ku grupo di hendenan ku den e trayekto ku e partidonan a kana, eigenlik nan a bisa e tip hendenan ei no ke. Na final, bo ta mira ku nos a nos ke promé gabinete, gabinete Betrian, kaminda a indiká ya, hende drechi, hende nèchi, hende profeshonal, laga nan goberná e pais. No nos tur ta kòrda kuantu di e kosnan ku a tuma lugá, kiko di e kosnan ku a sosodé. Ami si ta kòrda ainda den mi memoria kon e mesun Betrian, señor Betrian ku ta voorzitter e tempu ei di ser, mester a aprobá e seguro básiko ku ta, na mi humilde opinion, tres, kuater, sinku te dies mas mas mihó ke loke ku nos haña awe. Awante stuk aki despues nos a haña Betrian komo presidente òf prome minister di pais Kòrsou. Nos a komprondé na final e ora ta dikon e seguro básiko mester a wòrdu wantá. Despues nos haña un gabinete Hodge, kaminda señor Hodge tambe a bin un profeshonal, un hende íntegro, ku bon intenshon. Na final señor Hodge mes a bisa pueblo ken ta keda den su mes. El a bisa e no keda parti mas di e gobièrnu, nos ta kòrda si, keda ta sinsero. Kaminda a pidié pa hasi yen kos kontra di señor Schotte i nos partido, pero el a bisa no, e ta duna yen esakinan. Na final el a apuntá su mes pa bira lider di un partido, ku despues einan tambe el a saka su konklushon i awe nos no tin Hodge mas den gobernashon ni tampoko ta forma parti di niun partido polítiko. Despues a bin ku gabinete Asjes, gabinete Asjes ku ta yena su boka yama tur hende den MFK ladron, yama nos lider korupto, indiká tur sorto di kos kaminda e mes ke kere den dje pa e por goberná den tur trankilidat. Anto el a tuma kasi dos aña di su tempu pa manipulá, papia malu di nos partido, papia malu di nos movimentu, papia malu di nos lider, pa asina e haña konfiansa di pueblo di Kòrsou. Te riba dia di awe mi pueblo, mi por bisa bo sinseramente ku pueblo no ke mira señor Asjes ni pintá. Anto nos ta kòrda no, no pasobra Schotte ta mi lider, pero nos ta kòrda unda ku señor Schotte yega ora ku e bai seka su muchanan, su hende grandinan, e forma ku e ta presentá, humilde, simpel, kon portanan ta ta abri. Nunka mi a tende ningun organisashon òf ningun persona òf ya empresanan, lugánan bu señor Schotte. Al kontrario, ta kontentu unda ku e yega. Nos ta kòrda tambe kon señor Schotte a bai den diferente pais, aserká diferente presidentenan pa asina purba na bienestar di pueblo di Kòrsou yega na lasonan aun mas fuerte ku solamente wak den direkshon di Hulanda. Kaminda sinta ku diferente presidentenan di paisnan ku semper ta ta abrí pa duna un man pa yuda, pero no nan ta tene kurashi òf ta ke e responsabilidat pa wak den otro direkshon kiko otro por pa pais Kòrsou. Nos ta keda wak den un direkshon so, anto den e direkshon ei kada bes ku ta kumbiní nan, nan ta bisa nos, nos ta Nederlander, anto na momento ku nan ta kumbiní nan, nan ta bisa nos ta allochtonen, tin ku bai nan kas pasobra nan ta ladron, nan ta korupto, nan ta hinka nos den problema. Hulanda. Ku tur dia di nobo nos ta mira kuantu fraude ta tuma lugá, anto laga nan konsentrá riba nan problemanan, nan ke konsentrá riba esnan di nos. Hopi kurashi. Òl be òl, kabinete Asjes. Mi ta keda para riba e punto ei, pasobra ta einan nos ta. Kambia nos tur ta kòrda ku tur hende a bisa nos ta bon, nos ta malu, nos ta profeshonal, nos un por nos trabou. Anto nan a opta pa bai Brionplein, hasi uso i mal uso di 12 paloma masha inosente. Hinka nan den un kouchi, laga nan keda masha ratu, anto pa despues tur hende bisti na blanku habri e kouchi pa laga e palomanan bula bai. Anto kere mi, hopi di hendenan ku ta ta presente dia, tantu di partidonan, fraksie medewerkernan òf otronan awe no tin mas. Hopi di nan ta forma parti mes di e partidonan politiko te pa nan ta kòrda e lokual ku nan a trese dilanti. Konfiansa, speransa, p'esei nan a para p'e den e akuerdo di gobernashon. Programa di gobernashon kuminsá ta trese vertrouwen bek ku a pèrdè den pais Kòrsou. Algu den nan mente, algu ku nan mes ta ke keda den, anto ku nan a purba propagandá. Anto den e tempu nan a purba desifiá, nan a purba manipulá, nan a pone demasiado tempu pa wak kon hasi pinta señor Schotteman. Anto en bes di goberná e pais, bo ta den gobernashon, bo ta den gobièrnu, Gabinete Asjes tin ku hasi su trabou, nan ta blow wak kiko Movemento Futuro Kòrsou hasi. Mi ta bai basiu! Tur kos ku ta ta bon, nan ta ta buk riba nan nòmber. Anto tur kos ku ta robes segun nan, ta nos. Anto e gòlpi na IBFA tabata doloroso, pero nos un pèrdè pa gana. Nos a keda, keda purba eduká, informá i konsientisá nos poblashon. Pero nos ta kontentu si ku e pueblo a mira, ku e pueblo a tuma nota tambe di tur e manipulashonnan ku ta ta purba pa di forma aseptabel pa nan purba hasi daño na un organisashon. Anto dikon mi ta bisa esei? Pasobra mi ta kòrda dia mi a kuminsá forma parti di Partido Frente Obrero, mi ta keda bisa esei ketu bai na 2002. Nos a mira kon e tempu ei señor Anthony Godett tabata lucha di dia anochi, sinta lat, pèrdè tempu, hinka programanan den otro. Anto na final bai elekshon, anto ora gana, partidonan ta disidí ku nan ke forma gobièrnu kuné. Nan no tabata respetá ku e ta gana elekshon. Nos ta kòrda despues ku e ocho asiento na 2003. Anto kada bes di nobo tabata stroba señor Godett pa goberná. Tempu e mesun partido par, si nos ta kòrda bon, partido par kaminda ta mustra e kara spiritual, e kara di iglesia, e kara di bon hende, anto ku e tempu ta bisa bo, no, ku señor Anthony no por goberná pais. Ke men e struktura i e forma no ta kambia, por ta te partido politiko òf e persona ku nan ta sigui. Nos ta kòrda kuantu kos señor Anthony Godett a pasa e tempu ei, humiyashon, manipulashon, kisas di shen por shento di kos tresé dilanti por ta 20 por shento ta bèrdat, 80 no, pero nan hasi asina tantu kos nan a kansa fada e persona. Te ora el a bisa bo sa, laga nos bai goberná ku e partido ku en todo kaso e tempu el a kere ku pueblo ke. Anto e partido ei hasi masha daño. Ora bo mira bèk e partido di ocho a bai na kuater, despues el a bolbe pèrdè hende, bo ta bisa E ta haña bèk, el a haña bèk loke el a hasi for dje tempu ei ku Partido Frente Obrero. Mi ta bisa esei pasobra mi ta ta hopi seka. Nos ta kòrda ku mi a forma parti di Partido Frente Obrero i mi por bisa kuantu doló esei a laga atras pa e organisashon, kuantu doló el a laga atras pa miembronan i sigur señora Godett. Anto ta di lamentá. Pero e politika shusha i ta kaba. Tanten ku tin hende ku tin set di mas poder, tanten ku tin hende ku ta laga otronan manipulá nan pa na nan humilde opinion nan ta bon, nan ta keda purba. O tin biaha di shen kos ta dos ta bèrdat. Nan ta si e 98 tambe bèrdat. Pasobra na e momento ei nan ta wak nan benefisio personal. Anto bo ta mira e ta sosodé atrobe. Nos a goberná ku Partido Soberano, ku Partido MFK, ku mal. Bo ta mira ketu bai kon Partido Soberano a tuma dos aña pa chantageá, pa manipulá. En bes di bay busca pa bisa, bo sa cu mi para wak Partido Schot, si mi para wak Movimento Futuro Kòrsou, en bes di goberna, a yega momento pa e partido saca su conclusion y bisa pueblo, mi no por goberna bo pais, mi ta apto. A bisa caba cu nan mes no por, p'esey nan a scoge profesional. Pero den mesun rosea, e mester bisa bo tambe cu e no por goberna e pais. Awor, ban bek na Movimento Futuro Kòrsou. Nos, mi ta kòrda bon bon, den un grupo masha chikitu, kon a sinta huntu, kòmbersá, traha masha duru mes den shete siman di tempu pa pone un partido riba pia. Anto, pa straño ku por zona, den e tiki tempu ei kore un kampaña, anto saka sinku asiento. Ku e ta fásil. Partidonan grandi di taya nunka logra esei. Años nan a invertí pa nan por a logra esaki. Anto, Scott a logr'é. Huntu traha duru pa logra e propósito. Lanta un movementu, haña sinku asiento pa goberná e pais. Pero e hóben aki, ta yam'é hóben, pasobra mi ta mas grandi ku ne. Anto mi ta mira tambe kon el a lucha i ta lucha pa trese kambio ketu bai pa e pueblo. Anto mi ta bisa, ai, e hende aki tin hopi forsa, e tin hopi kurashi. Mi tambe, por sierto, pero ta yega asta kaminda ku bo ta bisa, ai no, bo ke hasi otro un kos, bo ke wak bo salú, bo ke wak bo famia, pero bo ta sigui, pasobra bo ta bisa si bo no sigui ta ken otro ta sigui. Pero ku nan ta desapuntá bo, pasobra kada bes di nobo bo ta saka algu. Anto mi ta bisa, si e lider ta asina malu, esta señor Schotten, laga bai, laga su tempu yega tòg. Ken bo ta pa bo keda manipulá, malusá di bo poder, hasi uso di bo poder pa keda manipulá? Laga e hòmber na pas. Goberná bo pais i laga Scott goberná su movementu i asina sòru sigui trese no solamente mas voto, pero tambe konsientisá e pueblo di Kòrsou. Esei ta nos trabou. Esei ta nos tarea komo polítiko. Bo tuma nos ta malu ku nos ta alertá e pueblo, ku nos ta papia ku e pueblo, ku nos ta keda hasi nos kosnan aktivamente. Ta nos trabou e ta. Nos lo por yuda ku tin un grupo den gobièrnu nos soño. Nos tin ku traha. Nan hende a bisa na boka sa mi, nos tin ku strika. Ta nos trabou e ta. Awoki nos ta kere den reforma. Dikon reforma? So si tin reforma no tin e payasadanan ku ta tuma lugá aki. Nos tur ta kòrda ku koalishon di djesun a drenta den Staten, anto a bisa nos, Tende, nos tin konfiansa den e nuebe ministernan aki. Nos ta kere den e profeshonalnan aki. Ounke ku nan mes a bai elekshon, so Partido Pais a bai elekshon, Partido Soberano a bai elekshon, Partido Nashonal a bai elekshon, anto na final nan ta bisa bo, Tende, m'a pone bintiun ku bintinuebe riba mi lista, pero mi ta kere den nan. Mi ta kere den esakinan pasobra nan ta mas profesional ku nos, anto bo a pone algun riba lista, anto bo a disidí di kambia esei. No ta nos di, ta na mesa bisa. Anto e ministernan profesional aki a para unu unu dilanti, hisa man na laira i huramentá ku nan ta hasi trabou na bienestar di pueblo di Kòrsou. Nos a mira kon e promé sinkunan a kai. Señora Willems a huramentá. Ta kòrda di nos kabinete tempu ei, promé ku mainta abri, señora Williams un tempu. Nos ta kòrda kon a pone señor Monk tambe algun luna komo minister di deporte, despues a kambia meneer Monk atrobe. Nos ta kòrda señor Jansen ku a bin ku masha bon intenshon i se suma na laira pa despues e tambe disparsé. Señora Vitorino ku tambe a indiká ku ta un profeshonal. Por cierto ta un famia di nos, papia hopi seca cune, un bon hende por cierto. Despues sin tene piedad a pone señor aki un banda. Bo ta corda tambe señor Trinidad cu ta forma parti den e prome fila, su yu homber a papia poco tempo na radio mas. Anto despues ta pone hende un banda manera nada un pasa. Amo ta kere tur esakinan poco poco den e gobernacion aki ta pega. Ta manera un ke e malesa ainda. E ta un virus despues di esun di chingungunya cu ta pega. So awe el a yega na port di cas di Partido Nacional. Caminda señor Davelaar cu a bisa 26 luna pasa cu niun hende riba lista di Nacional no ta bon. Nos ta corda poco tempo na e McWilliam, Giselle McWilliam a bisa cu e ta sali for e partido. El a sali tambe pasobra e direccion cu e partido cu e lider ta cu e no kita parti di dje. Un lider a bisa, Mi ta lider. Mi ta biba na montaña. Mi ta hasi tur trabou na bienestar di pueblo. Un hende por bin seka mi tur dia. Pero mi a pone un profesional ku por hasi e trabou. Anto e profesional aki a sinta bintiseis luna, señor Balborda. Señor Balborda ta e homber di konfiansa di señor Davila. Ami a bai diferente aktividat di señor Balborda. Nos bai na wechi. Kami nos mira señor Davelaar brasa sunchi i papia bon di señor Balborda. Nos ta mira na boka sami. Kami nos ta kontentu si ku meneer Balborda a yuda nos pa drecha nos kaya. Anto awor aki nan ta bezig. Ojalá ku e problema aki di nes ta maka ku drecha di nos kaya na boka sami. Esei tur ku keda manera nada un pasa pasobra nos no tin nada di haber ku e problematika aki ke mende laga nos kaya na boka sami kaba den tur trankilidat. Pero nos ta mira na boka sami. Caminda señor Davelaar e tempo mi ta cor foi dje momento mi a mira cu señor Davelaar aki no e tin e tin algo robes nos a pidi pa drecha caya na boca sami nan di cu nos nos ta haña ber na 2017 pero un cos si nos ta haña dos shen si nos ta haña pueblo mey miske ta dos shen cincuenta firma nan por considera ma cana rond boca sami busca dos shen cincuenta firma of mas. Entregá esaki na mi amigu Balborda. Mi no por gaña. Señor Balborda a cumpli y drecha nos caya. Ora nos a sinta aynan no, na Boca Samí, ora m'a tende nacionalistanan papia cu ta danki Dios pa nan a drecha caya Boca Samí, mira aki, m'a guli scupi no y spanta. Pasobra señor Balborda ta sinta aynan, anto ami tambe cu a cana den bario busca e firmanan. Fina mi di no, e coki en ta cuadra, pero ya. Nos ta bisa nos no ta wòri ken haña e credit, ta e kaya tin ku wòrdu drecha. Anto awe nos ta mira bèk e mesun forma ku ta anda atrobe ku Balboa. Ya, mi sa ku ta e e loke nan ta bisa nan mes haña nan kos bèk, pero awe. Señor Davelaar ta mi bisa bo tende, mi no ta konfia mas señor Balborda. Ke mi ta nifiká djesun asiento den koalishon, kitando esun di Davelaar ta dies asiento a sobra, òf ta dies miembro a sobra ku ta konfia señor Balborda. Ke men di esun di Davelaar a kai afó. E pa regla di tur hendenan ku konosé gobernashon gobièrnu a kai. Eigenlijk ku tin gobièrnu, su ta dies tin. E miembro Davelaar ku tin esun asiento pa forma e djesun pa sostené señor Balborda a bisa ta kita su sosten. Menos tin dies den Staten. Awor mi por komprondé pa kisas señor Davelaar kere un tiki sabí. E ta bisa e no tin konfiansa mas den señor Balborda, e ta bisa ke no tin konfiansa den e gobièrnu. Pasobra e ke keda den e gobièrnu pero e ke sali for e Balborda. No. Staatsregeling ta indiká no ku bo tin ku bin bèk den Fòrti, anto e minister na kabes konserní ku ta señor Asjes tin ku pone un reunion pa asina nan pidi e retiro di e minister konserní. Si e minister ta keda para riba, mi ta kere den e proseso ei hopi bia tin ta bai asta den Staten pa ba e minister ku moshon di deskonfiansa. Pero e minister a bisa bon kla e ta kla pa ba, pero den mesun rosé ta wòrdu reunion di partido ku no tin nada di haber ku e struktura legal di pais Kòrsou. Ke mester ku e ta ganament di tempu i ojalá nan por sali afó. Pero un kos si mi mester bisa si, ama mira e señor Balborda traha afó si, por ta paden, e tin ku tene kuenta ku algun prosedura, pero e fo'i pueblo ta mira kela traha. Pero ya, asta nos a tende tambe di señora Francisca. Awor tin hende ta kere no. Ora bo ta den politica hopi aña, bo ta mira kon ei ta bin. Ma mira kon señora Francisca bin ku tur bon intenshon. Awentei. Ma mira señor Balborda bin ku tur bon intenshon. Awentei. Awor aki mi ta mira, mi ta mira señora Dick ta manera bishita. Ku wowo politico mi ta mira e atrobe. Anto mester tene kuenta ki e asuntunan aki. Men di, Ban bek riba gabinete Schot. Bosnan por bisa kiko ku bosnan ke mi pueblo. Pero nos no ta ta pleita. Nos ta ta traha ku e Sambil. Un proyekto ku nos a bin kuné. Ku a purba bati kibra bisa si hendenan bai Sambil, hendenan ta bai Punda ku otra banda. Bai menti Punda ku otra banda su problema ta parkerplas. Na momento ku bo pone limitashon pa hende parker, ami no ta bai kaminda bo ta. Na Santa Maria bo ta parker por nada. Na Suikertentje bo ta parker por nada. Promenade bo ta parker por nada. Awor mi ta bai Punda ku otra banda, mi ke kumpra mi kos. Ne a torna mi ta pas mi pia sapato, mi minütnan a pasa. Mi ta na Agua Electra ke sen pa paga mi resibu, mi minütnan a pasa mi dun kore bai afó. Mi por komprondé. Ke bo tin e sen pa duna e entidat, pero esun florin ku por ta a pasa ei ta stroba bo. Anto mi ta puntra mi mes ken ta bin ku e tipo di manehonan aki. Kaminda e mester ta laagdrempel tòg? E mester ta un proseso kaminda ku bo por yega i traha. Sambil, awor ku nos a mira Cinemax, administratie managernan ta buska, marketing manager ta buska, teater managernan ta buska, sub manager di food and drinks. Ainda tin mas kos ku nan ta buska. Awor bo ta mira e 1500 kupo di trabounan ku nos a primintí ta bay abi. Abi sa kaba ku Minister Palm lo bay i bay broma ku nos kos. Pero nos a kustumá kaba ku ta broma ku nos kos. Nos besi djentenan ku ta kore rònt Kòrsou ta broma ku nos kos. Nos Kòrsou na parke na Punda ta broma ku nos kos. Nos parke akinan na Marie Pampu ta broma ku nos kos. Nos proyektonan ku nos a start tambe ke tu bai ta broma ku nos kos. Pero nos tin problema ku esei. Pa nos ta importante ku ta balorá e trabounan ku a keda atras. Pero nos ta kòrda si ku minister di SOA señora Larmonie a bisa desèmber komo regalo di Pasku ku mil hende ta baña trabou na yanüari ku Dios ke. Ami ta mira e regalonan di señor Scott ta yega desèmber sin señor Larmonie bin ke mil kupo di trabounan. Si bo wak ora bo tene kuenta ku nos problemanan ku nos tin den sektor di deporte bo ta mira kada bes di nobo Kon e problemanan ta tumando lugar? Señor Asjes, sin buska drechi, pasobra bo ta mira na e homber su plan di man, bo ta mira na su kara ku su kana ku nunka e gaya ki un bala den niun fèt. Òf por tantu robes. Bisa mi pueblo, unda señor Asjes ta hunga bala antes? Den kua bario? So na su face bo ta mira ku no ta un homber ku a kana kaya, ku a kana bario, ku hasi deporte. Anto einan bo ta mira ke tu bai di nobo e ta mishi ku deporte. Prome mi sigui ku e parti deporte. Mi ta bay papia un ratu di nos famoso lot. Pasobra nos partido ta hasi fundraising pa nos haña sèn pa nos por sigui invertí. Mi ta blo pensa ki dia Partido Pais ku ta yama tur hende shoudu ku bruha i ora ta bin splika pueblo di Kòrsou unda ta haña sèn pa hasi su trabou. Kuater lot pa diesinku florin, shete lot pa bintisinku florin, dies lot pa trintisinku florin. E lot aki bo tin dos chèns, bo ta gana dos outo nobo nobo. E promé premio ta un sedan, anto e segundo premio ta un mini SUV. Ke Mandy, kumpra bo lot serka nos pa asina bo tambe ta den nos proseso, nos proyekto ku semper nos tin. Sinku florin dos outo, sinku florin dos outo, sinku florin dos outo. Den 2015 ta shete outo, no sinku, pero shete outo pa abo probechá. MFK ta sigui brinda bo e oportunidat pa gana dos outo pa sinku florin. Hera Michi ku e meme. Sí sí, pa sinku florin gana un outo sedan kuater porta Great Wall Volex òf di dos premio un Great Wall Mini SUV M kuater nobo nobo. Nuebe di aprel próksimo. Nada no a kambia. Yega na sede di MFK i skohe bo lòtnan. Puntra p'e diferente specialnan i bo ta den wega. MFK den 2015 ta bai hasi abo un felis ganador. Bo mesa ta den ta konta. Sorteo nuebe di aprel 2015 riba Brièchi Nashonal di Kòrsou. Dos chèns pa gana un di e dos outonan pa sinku florin so so. Un pa bo, un p'e, asina bo ta gan'é. Un un pa bo, un p'e, asina bo ta gan'é. Mi pueblo nos te atrobe, nos un bia mas kòrda tene kuenta ku nos lòtnan pasobra ta asina nos ta drai komo Movemento Futuro Kòrsou, nos ta bira nos lòtnan anto basá riba esaki nos ta haña plakanan pa nos keda invertí den nos movimentu. Manera mi ta a bisa masha semper, nos no por kita hende pone un banda kada bes di nobo ora nos ta heta bon, pasobra nos ta trata di hende. Hopi biaha nan ta wak material, nan ta wak artíkulo, nan ta wak tur kos promé ku nan wak e hende. Ojalá sano huisio prevalesé, pasobra nos komo Movimento Futuro Kòrsou no ta no ta sintá ta warda un òf otro hende sali for gobièrnu pa nos renda. No, nos tin mester, nos tin pueblo, nos haña nos votonan. Nan ta den nan bòmbòshi, nan ta den nan koi shouru, nan ta den koi bruá, nan resolvé nan problema. Nan basha bou riba otro awor ku nan no ta bon ku otro, pa wak kon nan ta sali afó. Ami ta kere e proseso ku lo bay kana ta kaminda señor Balborda ta bay tuna gobernador su karta di retiro, anto di mes nos òf kabinete òf e gabinete ku ta sinta awor ku ta gabinete Asjes ta haña ter kennisgeving ku e minister a entregá su retiro. Anto si esei no sosodé bo ta haña bo ku ta bai parlamento pa ba un òf otro minister. Pasobra bia un minister no ta laga ku a yega asina leu pa bai bay'é te den Staten ei pa pasa tur e humiyashon ku e bèrgwensa ei. Pero ya, awor nan ta steun skennan por haña kisas den Staten pa yuda nan pa por ba un òf otro minister. Pero ya, esei ta keda na nan. Nos ta sigui wak e banda kaminda nos ta informá pueblo di Kòrsou pa eduká, konsientisá pa nan tuma nan desishon. Anto pa nunka mas e pueblo aki konfia i kere e hendenan aki. Nan a papia masha bunita pero nos no mira nada te awe. Nan no ta hasiendo nada pa e pais aki. Anto pa mi bai bek riba señor Asjes. So señor Asjes ta yena su boka yama hende tur tipikos. Poke tempo el a bisa ami, Sera Constancia keda ketu pasobra danki Dios pa mi ku defuntu ku bo no a bai ku Sandy BZV. Tende? Nos ta kòrda awe tin e hotel Acoa ta Ayola ku ta un hotel ku ta kla kaba nos a bisa kuminsá hasi algu pa bo duna kuido wardando hostal bin kla. Te hotel e pará bon bon enanan. Anto e meneer ku a usa sèn pa feita wèmbrou, kumpra jòki di bòshe plaka ku credit card, kumpra bachi ku dashi, ta lubidá di unda e ta bin anto ki el hasi. Hende ku ta forma parti di un partido ku a bai kara abou. So bo tin ku bisa esei, eh. Ami dia mi a bai Frente Obrero, mi a bai bunita, mi bai nèchi. Nan a hasi mi daño, mi a hasi nan daño. Pero e hòmber ki hasi daño na Partido Ros, awe e ta borotá. Un homber cu a saca su credit card pase cu e manera de loco. Cu jockey, cu tur cosa el a cumpra, lubida mes cu ta den su mundo di berdad e ta. Esey tambe tin no. Ora bo ta den bo mundo di berdad un tiki bebe cu bo por haci un tiki mas abao cu normal, bo ta lubida me unda bo ta y sen ken bo ta usa. Onderwijs a mishi ku onderwijs ku deporte separa nan fe otro anto pa asina minister dek ta minister di deporte i kultura i mester ta minister anto señor Asjes ta yega korte sinta i kana anto pasobra no tin e hombresa e balentia di mishi ku señor Wiels ku ta ruman di defuntu ku ta lider di e partido ku ta forma parti dje e ta mata tur hende den Cedrico eliminá Cedrico por kompleto. Hinka nos den un kayehon sin salida, hinka tur hende den problema. Bin ku entidat nobo ku te awe nan no tin material pa nan funshoná. Anto mi ta reta esun pa bisa mi ta masha hende mi mi tin ta traha na Sedreko ku ta bai tur mainta be traha sinta son di material pa funshoná. Pasobra e hòmber ta tin e kohon di papia i resolvé e problema ku un hende, e ta hinka tur hende den problema. E úniko pa mi bisa un di e poko organisashonnan ku ta kana bon deporte. Muchanan ta sali fo'i nada subi fel anto destaká. Bai afó hopi den kamber será pasobra no tin sèn. Pone fundraising ku tur tipiko pa nan por yega afó. Anto un wega ku nan duna nan 5000 euro sin nada bini afó. Anto awe ta kòrta nan anto ta hinka deporte den problema. Komo si fuera no ta basta, riba kanchanan di deporte a pone awor agua electrica bisa tene si bo no paga debe nos ta pone luz. Lidernan di deporte ku ta hasi trabou boluntario yuda nos hobennan den bario. Direpente a bisa ku e responsabilidat mayor ta kai riba e lidernan pasobra no ta paga luz ku awa. Un ta kenan ke ta yuda ta yuda boluntariamente no tin sen pa nada. Ki dia ta bin ku kambio? Nos ta kòrda kon Señor Scott atrobe. N ta pasobra mi lider shona mester papia bèrdat si. Kon Señor Scott na papia di bini ku un proseso kaminda bo ta bini ku panelnan na diferente vèlnan na Kòrsou. Nos tin un solo ku nos ta hasi uso di dje. Anto lo a evitá ku ta haña nos ku tantu problema di lus ku awa ora ku tin ku pega lus ku paga lus na e vèlnan. Anto Señor Scott a bisa tende, mi mester djobe nan aki tòg. Si e gainan aki ta bon den deporte, mi problema pa dirigi un pais ta menos toch? Anto mi ta pone e solar ei rond e vel ei. Laga solo pone tur loke mi mester. E homber, e hoben, e lider no tin problema mas pasobra e gai ta train desde diesun or di anochi mes i boke pasobra e coriente cu tin mester pa haci e trabou ta ei. Anto nos ta mira awe con Un homber cu no hay ni ocho shen voto, pasobra mester bisa cu ami tambe ta bisa. Mi lider Gerrit Schotte haña mai 30 bia mas cu nena voto. Ami haña net do bia mas cu ni. Ocho shen voto, e homber ta prome minister di Corsou awe. Anto e homber ta borota bisa bo cu ta e bo tin cu kere. Un homber tin bia cu no por goberna ni nan cas, ke goberna un pais. Anto gobernando un pais basa riba mentira. Basá riba envidia, basá riba manipulashon. Tin biaha mi ta sta den reunion Staten mi pueblo, bo ta mira kon hòmber grandinan ku mester sa miñó ta sinta bati skòta den Staten. Mi ta bisa, ma bon, ami mes ku tene muhé idea no. Mi ta bisa kara wak mi lider un ratu, ta sinta hopi serka di mi. Mi ta bisa, òmbo e gai aki tin hopi tipo si òm, e tin hopi tipo. Òm ke bai kome mi hende muhé hopi bia. Ta fácil pa bo contené bo mes cu tantu tipo huntu asina. Pero mi ke mendi, mi sa bon bon cu mi lider un gusta hende homber. Ta kico falta nan? Cay nan ta lanta wak homber den nos direccion. Nan ta wak manera cu homber e gay aki tin tipos, ma den politica e ta gana mi, riba caya si e sali riba e muhernan e ta gana mi, ke men tin un problema. Nan ta papia cu asina rabia cu frustracion. Nan ta pone un reunion riba Banco Central, ta papia di Scott. Ta pone un reunion riba Chikungunya, ta papia ku di Scott. Nos ta pone reunion di hospital, nos ta papia di Scott. Ta pone reunion simplemente riba un of otro problema ku nos tin den Staten pa bienestar di pais, ta papia di Scott. Anto mi ta bisa kon por ta posibel ku hende homber ta bisti sa i bala bala pa hasi kon shouru den stad. Anto bo ta mira kon señor Scott ta sinta wak nan. Anto mi ta blo wak e. Mi ta bis'é, mi ta kuminsá, e ta bisa mi rustig ya senta, leu mai. Kuminsá no ratu ratu, bo ta bisa kon por ta posibel? Pueblo ta invertí tempu bai un urna, bai vota pa e hendenan aki, en bes di hasi nan trabou, nan ta bai konsentrá riba Scott. Pueblo e bia aki no vota pa Scott pasobra Scott ta konta den Staten i tur kaminda. Pasobra asta esun ku ta enemigu ei ta konsentrá riba Scott. Pero mi ta kere ojalá nan den buska un yudansa si pasobra e Scott di titis ei tin nan kansa. Anto e Scott di titis ei tambe pueblo a ripar'é ku shen bia Scott di titis i no e gobièrnu di Shouro ku tin aki. Anto ojalá, ojalá pueblo di Kòrsou komprondé ku e hendenan aki tin un tarea. De tarea ku nan tin ta pa manipulá, destrosá i hasi tur loke ku ta posibel pa señor Scott no ta bèk. Pero danki Dios no ta na nan, danki Dios ta na bo voto ku nos ta bèk den gobernashon. Ojalá e gobièrnu di Shauro aki saka su konklushon i bai kas. Pasobra mi ta kòrda no, kuantu kos nos a pasa den. Tin kos ku a sosodé si ta ami hasi nan komo minister di salú, lo mi ta na kas kaba. Ainda nan t'ei. Nan tabata konsentrá riba señor Akim su biahe. Nan tabata konta señor Schotte su biahenan. Anto kada bes ku señor Schotte bia, bo ta ta mira tòg resultadonan di presidentenan ke ta sinta kuné, kòmbersashonnan ke ta hiba. Awor ki señor Pan ta bai, señor Pan ta bin. Bo no ta mira nada ku ta sosodé. Anto, pa straño ku persona, e mesun partido a spanta. Nan a mira señor Pan den direkshon di sede, nan di, Ata! E hòmber a bòltu. Pero un bia mas, un bia mas, mi ta kere ta na su lugá pa nan goberná e pais. Pasobra, no kere bo mi pueblo. E hendenan ta sinta wak den direkshon di Skòte, no. Nan ta perdiendo credibilidad. E pueblo no ke mira nan ni pinta. Bo ta yama tur hende shouru. Bo ta yama tur hende ladron. Pero den bo gobernacion ta yen cos ta tuma lugar. Un minister di husticia no, laga mi bisa un kopi cla. Mi ta bisa por ta e intencion ta bon. Pero den un pais manera Corsou, un pais chikitu, hopi bia nos ta concentra riba bo sa kico a pasa ayera, ken di kico, ken di cua. Anto e minister a bay concentra riba proyectonan manera basha abou. Anto ki a hasi ora un pais chikí a kuminsá wak ken ta hasi redo miñó riba otro pa por keda kla. Anto bo ta sintá na bo kas, bo no ta gusta e bisiña ei, bo ta bel polis bisa e tin un arma. Nan ta lista kas di hende, bo ta pone problema den bisiña. Chinesnan ku tin mal na kabes pa atrako. Tur forma bo ta bo ta propagandá kamara, bo ta laga nan mira e kamara de chines, awor ke nan ta drenta i destruí tu kamara. Anto di otro banda bo ta puntra bo mes, unda e mil cuponan di trabou cu señora Larmonia primintí ta? Nos no tene nada mas di chingunguña. Nos tin un hospital cu ta bira tres bia mas caro. Ama duna beneficio di duda. Mi tabata presente nan. Ainda mi ta mira problema. Anto ainda nos papia di e aanbodnan di e ambtenarnan cu tambe tin cu bini di BPD. Bon sa mes na meneer Van der Horst ta. Meneer Van der Horst tambe ta minister. Meneer Van der Horst ta ainda yu. Aya banda nan bo tin señora Dick. Caminda un grupo di profesional mes a bisa pa ta minister Dick nan ke pa ta minister. Awe sindicato ta bisa nan no di nada nan señor Dick. E minister di financia cu a bisa nos wak bo slip. Peki amo wak mi slip januari. Ma bole wak mi slip e luna aki. Ta patras ma bai na entrada. Echt kere mi, ami mes a bai hopi atras na entrada. Awor kon ku bay bin, nos tin tiki kon nos ta biba nechi fo'i dje. Pero nos ta traha duru p'e tambe, mi pueblo. Ku bibia hopi ta bisa, si, nan ta hasi nada, nos ta hasi hopi. Nos ta traha duru. Mi sa dje esun ku no ta traha. Nos si ta traha duru. Asta forkout mi ta traha. Anto ora bo wak, bo ta bisa, ma bon. Pero e minister un finansa sun bisa nos wak slep. Tur hende ta rabia pasobra nan a bai atras na entrada. Awor ki nan tin un kas ku nan a traha poko poko, OZV ta mata nan. Mester bin bin midi wak kiko pa wak kondishon di bati nan ku nan ta belasting. O bay di 6% a bai nuebe. Anto ta bisa bo si bo ke usa kolonia ta luho, mi ta dal bo 9%. Seguro basiko ba sali di 10% bai 6.5 pero ta tur kos e mester ku paga bo. Anto despues bo ta sali bisa, Ah, mi ta ta sa, SVB hasi un kos sin bo outorisashon. Tende aki, SVB no ta konforme lei e ta traha ku regla. Ora ku SVB hasi un kos ta konforme leinan ku a pasa, sea den Staten ku aprobashon dje di esun, sakando nos afó, òf ta informashon ku el a haña di su minister. E no por hasi nada riba su mes. Mi ta gosa si, pueblo a grita, hendenan a grita, grandinan a rabia, atrobe nan. A drag e proseso di bruki bek. Anto asina nos tin ku keda grita mi pueblo pa nan trese kambio pa nan bai kas. Ami sa bisa e koi fasil. Hopi bia un e ta bin serka mi, tin bia mi ta kansa, mi ta keda skuch'é, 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 pero ta yega un momento mi ta bisa mi a kansa. Bo tin un bai kas pa mi druma bo. E gabinete haci esaki tin cu bay cas. Tin hende cu tin soño bieu, nan ta cansa, boy nan wowo tin manera, bo sa manera un saco, nan tin cu bay cas, nan tin cu bay goberna nan cas, pasobra nan no por goberna niun pais. Anto ora nos para ketu na tur locual cu nan a trece dilanti, mi ta bisa prohibi pa lubida. So den politica bo mester corda Anto bo mester lubidá. Dikon bo mester kòrda? Bo mester kòrda historianan di pasado. Bo bin bèk kuné pa bo tin un referensia pa ora bo ta hasi bo trabou. Pero bo mester lubidá kon nan ta lastra bo, kon nan ta kibra bo, kon nan ta manipulá bo, pasobra si no bo no por hasi bo trabou. Anto te esei tur dia frakshon di MFK ta hasi. Te esei tur dia señor Schotten ta purba hasi tambe. Lubidá tur e humiashonnan ei, anto pa e sigui traha na bienestar di Kòrsou. Pasobra si e bai para keda riba kada un dje konan ku ta wòrdu trese dilanti, e no por funshoná. Ke ben señor Scott ta lubida tur e humiashon, tur e problemanan, a yama mi shouro, a yama mi tur sorti kos, laga bai. Pasobra mi meta ta pa pueblo haña loke e meresé, i e meresé un reforma. Un reforma kaminda bo ta haña hende ku bo a vota p'e. Bo a vota pa Scott, ta Scott ta sinta kuater aña. Bo a vota pa un òf otro lider, ta nan ta sinta kuater aña. Bo no ta haña hende ku bo vota p'e. Bo no ta haña hende ku ta haña kabei boto. Awor, bo ta bisa, kabei boto, pero señora Constancia, bo tabata riba lista di Schotten, kisas bo haña un kabei boto. No! Nos a subi riba lista, nos a pone nos mes eligibel, nos a haña voto. Den e kaso aki, mi lider señor Schott a haña mas voto ku nos tur, amo a sali number dos na voto. Anto ke ta bai bo tin ku keda bei, keda bei, mantene bo votonan pa bo keda number dos. Si mi bai atras na voto, mi ta pèrdè mi number riba lista. Anto ta asina bo ta keda bei pa bo keda haña voto. Kon ta posibel ku un hende no bai elekshon, e bai riba lista, e haña nada? Anto e ke splika nos awo kon ta goberná e pais. Ke meni sin a tene kuenta kuné pa goberná su propio kas, pa goberná su plenchi den su bario, pa goberná un grupo di amigu, e ta bin goberná un pais ku no hende skohe pa vota p'e. Anto bo por bisa kiko bo ke. Nos a bai elekshon. Partido Movemento Futuro Kòrsou a bai elekshon. Anto nos a goberná Dia nos a goberná, nos a goberná pasobra a skohe pa nos. Anto awor nos ta den parlamento ku sinku asiento pasobra a skohe pa nos t'ei. Anto nos ta keda borotá, nos ta keda kontrolá i vigilá pasobra nos trabou e ta. I nos ta keda sinta warda e lidernan bin bati nos, yama nos shouru, yama nos ladron, yama nos tur kos, pero nos ta keda den gobièrnu, nos ta keda den parlamento pasobra nos tin e votonan di pueblo di Kòrsou. Anto mi tin sigur ku na 2016 no, e votonan ta bira aun mas tantu. Pero mi sa tambe ku pueblo no por wara mas. Pueblo ta mal fadá. Pueblo ke pa gabinete Asjes be kas. Deportistanan ke pa señor Asjes be kas. E hóbennan ke pa señor Asjes be kas. Atrakadónan ke pa señor Asjes be kas pasobra nan ke biba trankil. Ora nos ta kome drumi lanta tin bia drumi kabes abou, tin hende ku no tin ku e kome den kas. Nan tin ku wak kon nan ta minka algu den otro. Hendenan ku ta traha gana nan minimo lon ke pa gabinete HSB kas. Hobennan desempleá ke pa gabinete HSB kas. Ami, señora Constancia, ke pa gabinete HSB kas. So dikon ami ke pa bai bai kas? Pasobra nan no ta hasi e trabou ku pueblo ke. Anto e trabou ku pueblo ke ta trankilidat, ta pas, ta trabou. Pa nan por cria nan famia decentemente. Con bo laga tin un of otro ne por faya den e pais aki. Pero ora bo faya nan ta haña di dos chens toch? Ken bo ta pa stroba nan haña un trabou? Gaña ta sali fo'i sera bay bek bay busca un trabou ora bo haña sa cu nan a cay sera bo no ta duna nan trabou. Pero bo mes ta bisa como minister di husticia ya banda cu nan tin cu haña un di dos chens. Awo bo ta tin un partido pasobra nos tur mester corda cu e minister Navarro tambe tin su propio partido lila. So bibia lila bo lila ta un color pipisa. E partido a lanta y kibra. Aña un chens toch ba bira minister di husticia pa partido pais. Den mesun rosea cu bay un chens ey bon ke duna ex detenido un chens. Anto nos ta corda con a papia di drug tank. Nos a bin cu drug tank nobo nobo. A colo un campaña bisa cu nos a pidi cen. Te cu awe un di niun hende cu por bisa Nos haña niun seba druk tank. A sak'é afó, bin ku un druk tank tweedehands. Ku te awe, nos ta mira ta un dos hende por bai den dje, no ta kere ta bai na manda hende Boneiru. Pasobra un tin fasilidat. Nos a bin ku Kartlab. Nos a sinta ku Catherine Ziekenhuis, anto ku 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 meneer Sam de la Fuente, huntu ku meneer Hernandez a firma pa bin un Kartlab aki na Kòrsou. SVB a hinka tantu sèn p'e Kartlab bin. Nos ta ta den proseso pa renobashon di Poli. Nos a yega na diferente spesialistanan huntu ku señor Hernandez pa asina ei por minimalisá spesialistanan ku ta traha fo'i e poli pero awor ta integrá den poli. Anto awe manera nada un pasa ta bisa ku meneer Hernandez tin ku bai kas sin tene kuenta ku e trabounan ku el a hasi pasobra segun señor Benta tin mal maneho. Un minister ku a traha kuarenta aña den sektor di salú ku a hiba mal maneho kuarenta aña largu. Awe ke bin bisa nos ku señor Hernandez tin mal maneho. Pero ami ta kere mas bien e ke pone su kompinchinan. E ke pone su hendenan. Esei tambe ta bin. Kaminda ta bay baha Hernandez mand'é kas pone un grupo di hende ku ta nan kompinchi. Pasobra e problema ta grandi. Awor un hospital ta bin, bo tin e guera di e grupo di di minister Whiteman, bo tin e grupo di hospital, bo tin un solo banda, anto bo ke tin di di e benefisio personal. Anto ta kuminsá manipulá, tacha hende pa ora e pon e chèns. Nos ta kòrda hasi apertura huntu ku nos di e drug tank. Manera nada un pasa sak'é pafó. Anto, pa straño ku por sona, Minister Navarro bin papia di kámara. Mira aki, aki na Kòrsou nos tin masha hopi chines. E chinesnan a disidí ku nan ke hasi un regalo por ehèmpel. Ke nos tapa ninga? E chinesnan na Kòrsou tin waseret. E chinesnan tin kantor di number. E chinesnan tin, mi ta yam'é manera un apartament na Veris. E chinesnan ta bende ijs. Chinesnan ta bende pan sin control. E chinesnan a kue kasi parti di e pais aki hasi di nan. Anto awor ku nan ke regalá algun kamara, no, nos un ke. Minister Navarro un ke. Mester paga pa e kamaranan. Tin un kos straño bo. Paga seis miyon pa kamara. Kuantu dje sèn ta bai p'e grupo Shouru? Kuantu dje sèn e ta bai p'e partido Shouru pa e tin sèn pa kampaña na 2016? Anto kámara ku tabata grátis aki sí a bira seis miyon. So te ku awe niun hende por bisa ku nos haña niun plaka pa druktank. Nos no paga niun plaka pa druktank. Mi ta reta tur hende pa bin ku un resibo. Mustra mi unda a paga pa druktank. Te ku awe niun hende no paga niun plaka pa druktank. Pero e kamaranan di Navarro sí a sali seis miyon. Awor si nos ta bisa ku señor Balborda no por keda den gobierno pasobra prosedura ei la sigui en kos robes, nos ke mira kon ta bay hasi di hustifiká e seis miyon di señor Navarro. Poko dia mi a puntra un miembro di partido Soberano Ta kon bosan ta soportá i tolerá tantu kos asina bosan den gobièrnu? Pasobra huntu ku nos bosan ta aborotá. Awor bosan ta na kabes di gobièrnu, bosan ta aborotá. E di ku mi, Miño ami keda ketu, pasobra bo tambe bisa ku bo ta sali for e partido, pero ainda bo ta ei. Mi di, No, no, ban bèk, ban bèk. Mi a bisa na 2016, mi ta bai skohe pa mi mes un ratu, un tiki mas trankil, pasobra mi no ta den e proseso pa kada bes un rende humiñá mi, kansá mi, kuminsá bringa òf dal koreshi rende tek mas. Mi kon bida mas trankil. No era di MFK un hasi mi nada, pero ami ke un otro mida. Pero mi tin ku kabi tras ei. Mi tin ku traha di 2016 pa mi por hasi mi trabou na bienestar di pais si. Pero bosnan ta den un gobierno! Kiko ku nos a hasi tempu e tabata robes? Bosnan ta ta kontra tur kos! Ma ta bosnan ministronan so bosnan a kambia. Bosnan no kere hasi nada huntu ku nos. Bosnan a babai sin hasi nada. Ta nos proyektonan a keda atras. Ta nos komo gabinete Schotte a pone trabou. Dia nos ta tenta di limpiesa e playa ku plenchinan. Retondanan tabata limpi. Awoki no tin nada mas riba e retonda. Ta kaminá a kambia e nomber dje retonda ku e kaya ei, ta morto so ta kai di dia anochi. A kambia un desaroyo positivo pa un desaroyo negativo. Nos ta mira kon hendenan tabata traha, yunan di tera ta laborá. Tur kaminda ta tin trabou. Pais tabata limpi, pero trabou tambe ta kana. Kontratistanan tabata djenta afó kontento awor ku ta un grupito chikito ta biba. Anto mi ta bisa e grupo ei ta papia di gobièrnu ku e shouru. Un hòmber ta sali bisa ku e tambe ta tin mesun problema ku Nashonal. Esta señor Alex Rosario ta bisa el a bai laga Nashonal. Onbeskòp. Un hende hopi porko. Onprofeshoneel. Keda afó! Laga señor Balborda ku Nashonal ku Davelaar ku nan asuntu. Nos ta kòrda bo ta ta kore kampaña pa independensia. Señora Zeuser la no ya pone bo un banda. Pasobra bo ta kohe riba un kabai ku no ta esun di nan. Anto awe bo ta bisa bo por komprondé, señor Davila. Inkreibel! Un bèrgwensa! Mi ta komprondé awoki dikon tantu envidia riba señor Schotte. Ak señor Schotte no, ami ta traha hopi seka kuné. Ta wende masha humilde, masha simpel, semper kla pa yuda. Nos ta papia tur sort di kos. No e sa, pa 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 tolerá i asina tan tan fásil. So ami semper ta mira ku nan otro banda. Pero na final, ora e papia ku mi, mi ta komprondé e kos si. So bibia nos ta papia Di kurason bai afó. Nos ta kuminsá bolotá, zundrá, hasi masha kos, pero na final bo ta bisa, No, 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 Scott, bo tin rason. Pasobra e ta wak e kos aun mas leu. E ta wak e kurason mas friu. E ta wak e otro. Anto, dor ku e ta wak e otro, e ta bisa bo, Ki bo ke pa bo pais aki na 2025? Bo ke keda wak solamente den direkshon di Hulanda? Bo ke un pais kaminda mañana Dios ke tin treshen mil hende, treshen sinkuenta mil hende, kaminda elnan ku ta biba akinan ta paga ménos na belasting, kaminda hopi kos ta kambia na bienestar di bo pais? Bo ta kere ta bon bo ta vota pa awe kabinete Scott ta tei, Scott ta tei, Jacinta ta tei, nos tei anto bo ta hisa kara mira parente ku duende vota p'e ku no ta goberná na bienestar di un pais. Anto ora bo mira tur e kon laga bisa pueblo wak bon no kai den tentashon laga nan ku nan manipulashon. Anto Dios ta grandi, te semper ta bisa tur bia, Dios ta grandi, wak, hopi bia mi ta bisa mi tin pasenshi wak na Dios, mi ta bisa Dios ta asina grandi pero ta tarda, la mi kuminsá parti koreshi rente te yega, pero de solushon, no tin solushon, laga e kosnan kana manera nan tin ku kana, anto hende nan ku ta manipulá, nan ta papia malu, nan ta hasi tur kos robes, nan ta integrá, nan ta haña bèk, mira nan ta nan so ku nan so den nan gobernashon. Ami ta bisa defuntu ta drumí, pero defuntu no ta drumí morti na soño, pasobra e sa bon bon ki ta pasando. Ta p'esei nan por goberná. Partido Pais ta yama e shouru. E shouru mayó ta señor Alex Rosario. Bo ta mira Partido Nashonal, un partido ku masha hopi, mil kampaña, 65 aña, awe ta hasi un kos di shouru. Bo ta mira Partido Para yena su boka papia yen kos, ta krusa. Señora Sulvaran a crusa caya y bay laga mi prima Lehitu cu ta señora Zita te awe. Anto bo ta sinta y mira con Partido Soberano, un partido soberano, social, bienestar n'e pueblo aki, ta sinta mira con nan ta horca nos hendenan. Ke men di nuebe minister cu niun no vota p'e ta goberna un pais, anto en bes di goberna ta kita tur nan tempo y pone riba nos. Un bia mas Mi sa ku Schotrititis ta den diferente bario na Kòrsou, ta den diferente hendenan, na skolnan serka nos muchanan, serka nos hende grandinan, pero mi ta spera ku ojalá e partido laga nos un ratu na pas, stòp di manipulá, stòp di integrá, stòp di shusha, bai traha, bai hasi bo trabou, hasi boso trabou, laga nos na pas. Anto mi ta bin ku un proyekto un dia di anaki. Un proyekto kaminda nos ta bisa basha abou. Nos a mir'é kaminda un hende ku ta na kabes di Ministerio Públiko a bin bisa, Sí, mi ta tal kos. Anto mi tin sinkuenta i piku aña, anto e mucha ku mi ta riba app kuné tin bintiun aña. Un bèrgwensa. Un hende ku ta na kabes di Ministerio Públiko, un kadena hudisial, ta bin bisa gewoon, Sí, ya, mi ta gay. Sí, e mucha ta bintiun aña e tin. Nos ta baisho nan. Anto tiki tiki nos ta mira den finansa ku diferente kaminda, ku tur rèspèt pa e grupo pasobra ami ta diskriminá niun hende, pero nos tin wak bon. So si nos haña e grupo aki goberná pais, nos tin problema mayó. Anto nos ta mir'é kaba den finansas, nos ta mir'é, nos ta mir'é awor den Ministerio Públiko, nos ta mir'é den diferente partido polítiko, so nan ta nan ta ketu bai skòt rititis, pero nos ta bisa nan nos ta keda trankil, anto nos ta sigui goberná na bienestar di pueblo di Kòrsou. I ojalá, ojalá nan komprondé ku kiko ku nan hasi nan no ta stroba nos di Movementu Futuro Kòrsou di hasi nos trabou, kontrolá i vigilá na bienestar di pueblo di Kòrsou huntu ku nos lider señor Gerrit Schotte ku t'ei pa rato. Danki mi pueblo. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi, di nuebe or pa dies or. Tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.